Welcome to today Fresh Manna. Conflict. Acts chapter 15, verses 1 to 12. Some men come come from Judah, come dey teach the brothers say, unless dem circumcise dem the way Moses talk for the law, una no go fit get salvation. When Paul and Barnabas come argue with the people well well, the church people come send Paul and Barnabas with some other people go Jerusalem, go meet the apostles and the elders, so that they go come ask them about the matter. So the church send them go, and as dem dey go, dem pass Phoenicia and Samaria, come tell people wey dem meet for there how Gentile people take turn from their sin, come meet God. And the story come make all the brothers wey hear am happy well well. When dem reach Jerusalem, the whole church with all the apostles and the elders dem come welcome dem. Dem come tell dem everything wey God don use dem take do. But some Pharisee wey don believe Christ come stand up, come say, e good make we teach these Gentile people, make dem circumcise and make dem do everything wey Moses law talk. The apostles and the elders come hold meeting, come talk about the matter. After dem don argue well well about the matter, Peter come stand up say, my brothers, una know say before before, na me God choose make e go preach give Gentile people, make dem hear and believe im word. And God, wey know everything wey dey inside people mind, come show himself to them when he give them the Holy Spirit, just as he give you and me. And he no dey do wayo between we and them, because say he make their heart clean by faith. So why una wan come try God? Load wey we and our great great grandpapa dem no fit carry, why una want to put am for the disciple dem head? We believe say God save us through grace wey e come from Jesus Christ, just as he do for the Gentiles people too. Everybody wey dey for there come quiet to hear wetin Barnabas and Paul dey talk about, and then they come tell them about the miracles and wonders wey God use them take do among the people dem. This Bible place so, na where they come talk about how apostles no gree about circumcision. Conflict na part of life, and e dey important because say e dey show say our relationship dey strong. To talk am, make am simple, conflict mean say when two or more people no agree for something, maybe na their interest, their goals, their thinking, or wetin dem believe. E fit show like fight or something wey be say e dey inside person body, especially as e concern our spirit and flesh. God way dey different from man way. Wetin human being dey think say good fit bad for God eye. As Christians, Bible dey encourage us make we try live for peace, as Romans 12:18 talk. But if wahala show as conflict, make we handle am like Matthew 18:15 tell us. You no fit always run from wahala. Sometimes Bible talk say our way na to help us grow for our body and for our spirit, so we fit resemble Christ more and more. No be to just dey comfortable. If we use God principle, wahala fit make our relationship and our faith strong instead of am to scatter us. If person dey run from wahala all the time, e dey encourage lie. If person no dey talk truth in love, e dey lie in love be that, as Ephesians 4 verse 13 talk. Wahala na process wey dey fit make us, because if we manage am with talk, settle am, or do any better way, e go help us one way or the other. Anybody fit get wahala, even Christians, like we see for this our story so. Church that time dey confused about how dem go take respond as Gentiles wey dey serve God. Na how wahala wey we dey see for church today. Sometimes na man doctrine we dey push, come forget God own, and na this kind difference of opinion na im dey bring division. Na which side you dey follow? You agree or you no agree? Everybody get opinion, and many wahala dey start from this kind place. Wahala fit turn to big problem, but Bible give us example say make we fit handle am in godly ways. Make our argument get respect, make e make sense, and aim for solution. To do that, we suppose sabi to listen well, as James 1:19 talk, and make e dey easy for us to settle as we dey get differences. No matter wetin dey cause wahala, make we try make sure say e no scatter or divide us. Strong relationship fit survive any wahala if we dey wise. Wahala no dey run, and e fit bring hurt, pain, emotional pain, or even fit make people no dey talk to each other. But wahala fit become healing if we use am well. No be every wahala bad o. Some fit bring better result. Make we dey find how to agree for ground wey be say we fit stand together to resolve problems. Bible talk for Amos 3:3 say, except two people agree, dem no fit waka together. Ecclesiastes 4:9 come show say e good for people to dey waka together, to dey dey together. When many people gather, na dem dey bring wahala. But as Colossians 3:2 talk, make we set our mind for heaven level things. Wetin dey heaven na forever. But here, na small small thing na dey cause wahala. So our opinion, emotions, thought, na dem na im dey bring all the thing, because na dem dey pass us so. But wetin Spirit talk, e no dey sure, e dey sure, e dey sure, and e no go pass us. If na our flesh dey push wahala for church, na division go come. But if na Spirit and Bible we dey use settle wahala, we go find space, come mend am, come make better bond. Wahala no bad on im own o. Wetin matter na how we take am take handle situation. For this Acts 15 so, na circumcision dem dey take, na im cause wahala. God require am for the Jews, but not for the Gentiles. No forget o, na Jesus be the way to salvation, no be circumcision. Even when some people dey talk am say without circumcision, person no go fit get Christ. Today, church dey do like that. If you no do this or that, you no go fit enter some place or get blessing. Wahala no be wetin Jesus die for. Im come for unity, peace, love, joy, and hope. All this no dey breed wahala. Wetin dey bring wahala so na pride, selfishness, and self-centeredness. We fit get wahala wey go bring better solution, connection, and unity for God kingdom. But make we run from any wahala wey dey cause division. Remember, wahala fit destroy or make us grow. Make Spirit of God dey inside you well well, make e help you. Make you think of these reflection questions dem. When be the last time wey disagreement for faith or life make you grow for spirit or body? How honest talk and better listening, as James 1:19 talk, fit help stop wahala from turning to division? How Christians fit know when to stand gidigba for matter and when to shift small for peace and unity to grow? Whatever your situation, make your prayer come be, "Baba God, thank you for the lesson wey I get from the wahala about circumcision. Abeg help me o, make I dey handle any disagreement and differences with humility, truth, and love. Make my heart dey find unity, no be division. Make I dey quick to listen, slow to talk or vex." Na Jesus name I take I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. Una fit support us by sharing this message for una platforms and with una contact dem to spread the word. Or una fit sow a financial seed to help us to continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twowomenofflight@outlook.com. Una partnership make a difference, and together we fit to impact more lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.